ekkán video aní diyé añárar murubbi. Nam loito mone no hoó zubane, beci laik manúic, bála manúic. Rohingyar bútore sóiyi koumor ham gorér hén hoilé dui uggwá manúic dehá zar. Te endilla maincór nam loite de asé corom lage zubane. Toi beci kúci laiggé. Yógor zubane ekadal gorí ere hodún mozolumor dilor mazé cánti diyé, cúkuriya. E murubbi óiye de asé koumolla Australiattú neiliyaré Bangladecór zobinor mazé koumor fúañre zindigi musafiri gorí saiyé. Macó, añárar murubbi bái homa cánti táikke fúañlla. Toi ar uggwá murubbi ódode koumolla bála fikir goré, lekin ek báir fisé ek bái fori táke hoódde yíanor mazé ekká gorí fas agottú táito sá. Te íba táke de Amerikar mazé. Te híba yó de asé dhoilla bodhoilla de asé yóggwar fitina ókkol neelailé. Te Allaye zaré saá, te honódin forazat tái no fare, Allah zar diyaré ham loibolla saá, tará hámaha Allaye ham loile baibo. Toi cúkuriya, hár ekzone dua goríba. Toi beci kúci laiggé, toi yíanor kúci hoilé, añára hodún mozlum koum, añárattú de asé bajet nái. Añárar báiyaindóre añára de asé, tará mon bóri kúci óde endilla añára honó kessú ocubida gorí no farir. Ar zendilla award ókkol der. Te hé award, award hoóde híin ó do, híin ó gom gorí duniyar mazé beci dhoóñr ekkán nam, su. Toi añárattú lage de ek lombor mazé zobin, ze tará zobinolla ham gorér, taráre duniyair zedún Islami dec asé, tará zodi accept gorí mani lodde óite gile, héndilla award asé, añára fura koume 90 lak zu gorí farim, incállah. Kintu duniyair mazé añáráre estail banai félaiye de, añárattú zobinor mehénnot óiye de yían. Yíanolla ze tará añára ham gorír fura koume. Yíanor mazé añárattú zettór mazé teknoloji nái. Ar zeddúr gorí fari héddúror mazé zettór mazé añárar otónolla buli añára zu gorír, añárar hári loi félaiye de otónoré zettót añára dubara hásil goríbolla kucíc gorír, yíanoré ek lomboror mazé añárattú duniyair ziín non muslim asé, ziín de asé Islami dec asé, taráre yó buzái faron sá. Taráre yó buzái faron sá, duniyair mazé 570 do bahá óde ekkán thíkana táke, añára uggwá insán zati. Insán zati hoóde íba honó otón sára tái no fare. Otón sára insán tái no fare. Aziya otón hoóde yían hondilla ekkán don de yían. Ar ze taráttu naki háiya forda asé, tará sine diriya. Te añárar koume to háiya forda félai diyé de beci. Mazé añí age mone goittám de, duniyar mazé beci córafot, beci de asé kabel musolman. Héndilla gointo sailé añára Ruáingga zatir bútore táibo de, héndilla mone goittám. Yá dekí de no, añárar íba gom gorí borbad giyói. Añárattú kessú nái, kessú asé fán gorí no fela, no raké añárar. Añárar de asé befordayi gorí félai. Añáráre ki hoitám, duniyar mazé zeto dhoilla narbas ham asé, koum uggwá zatir imej hóraf óiye de ham asé, híin beggín añárar koumor bútore góli aigiyói. Ítalla zobin táito aijja añárattú ekkán kanun tákito. Zobin nái de aijja añárattú kanun nái. Eri diya gurur dóil. Zattú zikká mone hoó ekká thiañra báñgi góli zagói. Kiyólla kanun nái, honó córiyotor ba ki nái, mana nái. Aijja kanun táite añárattú hár ekkán abrúa tákito. Há, cúkuriya hás gorí. Ar ekkán bicí ocánti lage de, añárar kessú YouTube sola de murubbi ókkol ya. YouTube ot hotá hoó de báiyain. Onorá aijja tó 8 9 bosór guzori giyói, 9 October dóri, 2016 lóti aij foijjonto yó soó, añárar maa bóinaindóre gura gura bacca ókkolóre fanir mazé, zolor mazé, gorór mazé, ziyót fai yíyot thal thal mari félaiyé dé. Honódin Mog bagire dun sombadik, YouTuber hóbor ókkol hoó de, hítara honóggua channelor mazé tuillé de aññí no dekí, onorá dekkó hoó zani. Añárar gín de asé kessú gorí no toóre Mog bagire. Mog maijjé, folana maijjé, dosana maijjé, e goijjé, se goijjé, duniyair aya baya beggílin de asé hoó de añárar koumor YouTube or mazé zaiyaré hóbor ín tará hoógoi, tará uçé Mog bagi information tará diyé fán. Añára ducmon mari no fari, ducmonor ducmon mari fúrai félaidde. Añára WhatsApp group bátor mazé aníyaré añára hínor kúci ezahar goríyum de. Añára uçé kiyólla hóboror mazé zaiyaré channelor mazé tuliyum. Hé, folana zagar mazé hoó de edún maijjé, Aikkafor mazé hoó de dhatta hána endilla goijjé, hone goijjé de hín. Ín beggín Mog bagi maijjé de hín. Hé, aijja tó edún maredde, moredde. Héçe pablik moredde, honorá dekó na. Tará hoó de ki pablik. Hár ekka de paáñçottu de asé Mog bagi hoó de íbaye militarir muúntu di añára Ruáingga zatir estail banaiyé. Hé? Aijja ammottu zaiyaré koum íbaye añárar uore hókumot goríbolla Arkanoré kobza goríyaré. Oinno koum asé né éçe? Hókumot har uore goríbo de koum íbaye, kuba uñcco kuan tuadde har uore hókumot goríbolla. Ar zati báiyain, Mogor honó hóbor onorá hóbor no tulíba. Beggín bagi moredde Mog bagi. Añárar koumor báiyain tuáñra de asé beci, beci giya lage. Kiyólla hoibar, tará zodi añárar gínoré héndilla tulito, tóile añárattúno tará gín tulíbolla buli ekkán insaniyot accíl. Tará añáráre uggúa, uggúa háiwanor dóilla no gonodde héçe. Allah, Allah hefazot gorouk né báiyain. Te hás gorí Allar hañsé dua gorí, añárar murubbi ókkol gúmot, aijjó gúmot tuáñra, aijjó gúmot. Moribar agottú óile